El film es barato. ¿Está grabando? ¿Quiere grabar? Sí, si quiere grabar, vaya. Es ok. Vamos a arreglar el chasis que está torcido. Y eso tiene mucho estrés y tensión por aquí arriba. Para corregir las subluxaciones, cuando toca con las manos, nota que está desviada por aquí. ¿Sientes? Eso, hacemos un ajuste. Usando las manos hacemos un impulso para liberar la parte que están oxidadas, trabadas. Respires. Y afuera. Suelta. Afuera. Bien. Otro. Ahora boca arriba. Vuelta, vuelta, vista. Boca arriba. Acostaditis. Boca arribitis. Es ok. Es una pelota de Eso nada frágil aquí. Ya tenemos suficientes niños aquí que no. Ya no ponemos la cosa de vidrio. No. Aquí levanta cabeza, relax. Voy a jalar aquí para abrir el espacio en su cuello. No saca la lengua, no quiero que te muerda, ¿ok? ¿Quieres más cerca? Close up para escucharlo. Todo está grabando. Nice. Ahora mantenga tu cuerpo así, plano, pero deslice al lado, a la orilla. Aquí, no poniendo de lado, solo mueve el chasis aquí, más cerca a la orilla. Así, no, boca arriba y solo más cerca, acostada de lado. Eso. ¿Te cayó eso? Del piso no paso. ¿Eso es lo que es? Respires. Y afuera. ¿Por qué haces eso? Oh, ¿Cómo, rico. ¿Cómo se hace eso? ¿Cómo hace qué? Bueno, unos 10 años de universidad ya, es facilito. Acostado de lado, aquí abajo, aquí arriba, mirando allá. Ahí, perfect. Muy bien. Esa pierna como cayéndose. Una alita por aquí, otra alita por acá. Agarra duro. Eso. Respire. Y afuera. Bien. Otro balinera. Ahorita los ojos. Acá, ahora sí ya. Sí, ahora sí. Aquí estoy. Aquí estoy, La papi. asistente. Aquí estoy. Un gran ayudante. Respire. Y afuera. Pretty. Ready. Sube. Sana. Estás mejor. Ahora comentarios para todos que están grabando. Excelente, doctor. Muy bueno.